Mũmanyĩw'a Alice Mũnyasya kuma Mwingĩ ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, na ũla ũnaminie kĩlasi kya grade 9 mwaka mũthelu na ũtanesa ũlika sukulunĩ wa senior secondary kũendeea na masomo make ma grade 10, nũkwĩkalĩla atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthi sukulu na kũendeea na masomo. Aineena na vilingi wa maũvoo, inyia wake Eunice Wambui nĩwaelesya kana nde na ũtonyi wa kũmũsomethya mwana ũũ kwa kĩla ũkũweta ta ũthũkũmaa wĩa wa kĩvalũa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Mũsyai wa mũmanyĩw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Eunice Wambui aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana mwana ũũ wake anaminie ngirendi ya 9 mwaka mũthelu, na vala ũnatiiwe ataĩtwe sukulunĩ ũla mwana ũũ ũnasomeaa. Yu aiweta athũkũmaa wĩa wa kĩvalũa kũkwata kyayo kya kĩla mũthenya, ayemeleelwa kũmũtwaa mwana ũũ wake sukulu kũendeea na masomo ngirendinĩ ya 10, kumana na ũkya mwingĩ ũla ũmwĩkũmbĩlĩte. Nake asomete ona mathĩna ona kũvika vau. Ona ũngĩ nũneekie grade 9 na avĩta mũtiani, na yu nĩwĩtĩtwe Ngovyũ Girls. Nyie ndi na kĩndũ ndonya ũmũtwaa nakyo, na nthũkũma o wĩa wa kĩvalũa, ona wĩa wĩna mathĩna, na yu syana ii ona ĩngĩ nikomaa na nzaa, mala ala maingĩ nikomaa na nzaa, nũndũ wĩa ũũ ti mwonekangi, wĩthũkũma o kĩmwe, na kĩngĩ ũkwĩkala ũimina o matukũ ũtona wĩa. Na ona sukulu kĩu nasomaa, nasomaa o na mathĩna ta yu, ona no naumie na nĩnatiwa nĩtaĩtwe. Weethĩa yu vai ũndũ ũngĩ ndonya kwĩka. Nake mũmanyĩw'a ũũ aineena nĩwaelesya kũmakw'a kwake kwa kwĩthĩwa atanesa ũkwata ĩvuso ya kũthi sukulu kũendeea na masomo, ona kwa kwĩthĩwa aneekie nesa maũsũngĩonĩ ma mũtiani wa KJSEA mwakanĩ mũthelu. Mũtiani wa grade 9, na nakwata points 54, naitwa Ngovyũ Girls. Na fare wa nini, school fees yowa neso ĩ sukulu, na nĩkũlasya o ikundi, atongoi, kana o mũndũ onthe ũla atonya ũndetheesya kũi sukulu, nĩvoyaa yavike kũndetheesya. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu mũsyai ũũ wa Alice Mũnyasya ũkwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau, o ũndũ ũmwe na atongoi, kũmũtetheesya kũsomethya mwana ũũ wake. Inyie nĩkũlasya silikalĩ na atongoi, o na andũ o angĩ, mũndũ ũla wĩthĩawa ombĩw'a, no mandetheesye kũsomethya mwana ũũ, nũndũ kana kaa kakwa nĩ kavĩtu na nĩko ngwona katonya ũmbumya o vala mathĩnanĩ ala nĩ namo. Nyie nĩngũkũlasya o mandetheesye kwa ngoo ya kwenda, na tũkĩendeea makĩathimwa ĩ Ngai vau vangĩ, nũndũ nyie ndiĩ kĩndũ nĩĩva mũndũ, no Ngai wamaĩva. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.